Ju ju bekkunore umum petturu turu. Ecche video bo olode ekka lamba mokke obo, belok ekkana dole guri mondi guri seyo. Te tumi bicche jeba ne no jeba hijeni siyen do hobor no pangor. Ei video bo olode mone hole hi deb duri sei pariba. Ei video bo olode songsaro pokke mui banangor. Ami do Bhogoban bekkune je hobor pei, Bhogoban age gurinei pittimit, songsarot motte, ei se Bhogobannor hoda. Te ei Bhogobannoi hingiri mane ei jinis padi sristi gocche se hodagan mui tomare ecche hoi dongor. Je doge mui suk peyong, je doge mui dekkong, sen ecche mui hoi dim. Te hubot lega age sen tomare hoi no dim, tumi amine de togai te suk pebo. Te Bhogobane bile mui dekkonge ijebe prothom dinot first olode sristi gocchede olode ei ret dinan. Ami je ret oi, gum jei, din ole ham guri. Ei se ret din first mane sristi gocche. Te di dino madat hi banelogoi aro te akassan. Te sei loge aro tin dine banele olode ei pani, madi, ar je gajpala, ei her senekke ai. Te senotte bap bhei lok mondi guri ekka so. Te ser dine banelogoi olode aro bel, san, ar taragun. Te aro sini jogon banei purelo, te ologoi pach din. Pach dino madat banelo, aro sei loge saji guji udibatte songsaran, ecche jib jontur, ami bor bor jaro jinis agon, singho agon, bag, baluk, pek, nanan dhoronor, bibinno dhoronor mane senekke jib jontur banelo. Te pach din bidi gelogoi, ecche so din ologoi. Ado saidi modokke do ekkoyo nei. Ei thik ta ruppano dok gurinei, hi nang hoide, Bhogobannoi te ekko manob sristi gorillo, so dino madat. Ei madiloi. Tumiyo sere sere je jara hidep mane iye goro, tumi je hobor peba. Ei so dine te manob jatto banelo. Ei manob jatto sibe olode manobbo first manuccho baneyede, sibe nangan olode Adam. Te se loge aro ekko tar nijor heyettun ar phone nahi, tar mane ebire baneye, ei dijon manuj. Senottei ar sat dine hi gocche Bhogobane? Bek jinissani jemon banei purelo, ecche ret din banelo, akas banelo, pani, madi, gajpala, ecche bel, san, tara, jib jontur, bek banei banai, te manob banei banai. Ei sat dine tar mane sidinne te jireye de. Sidinne olode ei Christian jara ago, tumi sibe olode rubibar buji. Ei rubibare ser oyede Bhogobane. Te tomare ettur guri honei, mone duk no peyo, iben do mui baddho mor mone hor hinette di pangor, jar gom lage te mane more comment guri janeyo, iben bile hudu suk peyoj, mui tomare je degei dim. Thank you.